Tini jeni na mondol go phai je join family bo porban bo family go partner te boksu Faikha sakna belai kaham kau ang media person belai hambai afaro 26 asrambari mondoni pokhong tini borok Faikha Tiprasa matan hoite 18 পরিবার IPF tiningai tini senioro BJP o katal ya priroka tei biskani saloseng o Tiprahano super stage nanambagai mudi je kok sai tongmani sakhari tongmani Tipraharo tei besung sasakhana ni bangai je sakhari tongma jaga seng joto pal khlai ya prirogoi o Tiprahano kusuk tisaranya bangai ni tini sakhala je joto sara Tiprago ta oro seng joining program abani bagai tini mankha tei obo haike salburung burung kobangma jaga wono joining program cholai tongo tabo program tei kaisa seng oroni poraikena seng te hai mafinai jirani o khomolong ni ngai sini Tiprasa mothani taku bukhoro super state Tiprasa snana ni bagai joto yapri laijak abni bagai joto na hambai tei sobari sibai mai faru tini sini oro fainai Tiprasa mothani oro sini sikla youth ho tini youth generation rok dofani hamari ni bagai wansoka modi je Tiprahano development khaina ni bagai je samung khai tongmani o samorono tei bukusuk disana bagai seng joto phalejak abni bagai tini seng oro joto khabai khubai khlaigi borno yasaka ang kha wansogu tei tei buskani salo seng obo hai khlaigi sini dofawo seng baksa khlaigi hamari India ni joto state be baksa seng kusukana ni bagai seng tei sak khalagi tei seng khnalai tini joining khaina ni bisingo sini youth leader ni bising beseng kisa kokhnanai tei sini district ni leader mondol ni leader khani beseng kisa kokhnanai seng tabo joining khaina ni bisingo kisa kokhnanai ye nang Tiprasa mo thaw tomane tak BJP o tan bagi nang oro je tin je phai join khlaina hakis tini je jing joining khaimani ang to sikan CPM khaimano pore ek dui bar misi logo horka Tiprasa mo thani kinar than khanai ne kha khanani bo joton odhikar tong gai khana kanga pore boni samung ro nukha allegation boni go EMMDC ro boni allegation protective ponchayat emon allegation bai choli tongo ano complaint khayo protective boro bung thimote rega maya boni go maya bung kok sogol ne kra ap ponchayat bising kong kong no dabisu andolon thainariya kok sana sujug dia kintu একমাত্র মোদিজি ni নেতৃত্বেও Tiprasa rokno eba জনজাতি rokno kok sana sujug diban hinai chung bong ko tepti sana hinai chung jara tok para amchai bising bising tonai rokni kok no tebo modiji yagoti sawaya kanai chung tebo agami dino chini Bharatiya Janata Party no kothon khaina bagai mo 26 asan bagai chung taitok lainai hambai asung kok Faikha এক পরিবার IPF টিন হইতে দুই পরিবার টোটাল বরং 21 পরিবার Faikha বুটার গাঙ্গাই 83 বুটার বরং পুইলা Tiprasa mothani ngai chini 26 asrambari mondolo joining khaipoyo aboni baga ang bongno belai belai hambai yafaro borongno belai hamjang mung yafaro te bo final mas ke munais tang ro ke final ni bawang su abukbo kobangma ang bai kok choli tongo borok phainani bagoi yang champor tulasikor namonjoi theke arambo khai chini 26 asrambari mondolni wa te kobangma phainani nai tongo tabo ha kuak tike kuak phainani nai tongo borok bujika je borokno borokto sawui bul bujiri oi borok je kubul jak tongmani borok kaham kai saimambe ke je Tiprasa mota phainai borok sar misino mangka angka 26 asrambari mondolni mondol president ani mumongka Pradeep Dev Burma